Au Bénin, le Gambara ou Ekambara, selon que vous l'appelez, est une divinité très connue pour sa prompte réactivité et sa fureur. Ses prêtres, appelés Hunon ou Togbé selon la région, en sont des gardiens depuis des lustres. D'ailleurs, ils se sont constitués en association et ont créé l'APVOGAB, l'Association des prêtres Vodoun Gambara du Bénin. Quelle est leur vision ? Quelles sont leurs missions et actions ? Pour en savoir plus, nous avons fait un tour au siège de ladite association et temple de Hunongan Zanzan Zinho Kledje. Suivez plutôt. Selon une légende, Ekambada, qui signifie la mauvaise corde, serait le troisième enfant de Papa Condé, un vieux sage au pouvoir mystique très sollicité. L'histoire raconte que Ekambada, devenu plus tard Gambada, n'ayant pas toujours été un bon fils, a été contraint de vivre hors de la concession familiale, d'où il développa lui aussi son propre pouvoir. Un pouvoir qui fera de lui le dieu des situations rapides. Hunogan Zanzan Zinho Kledje raconte. Ganbara vodún ɔ́, è nɔ kanbyɔ́ mǐ ɖ'ayǐ bɔ mǐ nɔ tínmɛ ɖɔ Ganbara vodún tlɔ́n wɛ. Papa Kúnlé sín vǐ wɛ. Papa Kúnlé sín vǐ atɔngɔ́ wɛ n'i. Bon, ɖo to e fí ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ko nɔ, yě nɔ ba xó tɔn ǎ, ɖó é nylá hun, é nɔ xo mɛ, é nɔ wa ta nú mɛ. Ɖo mɛxó lɛ́ɛ hwenu ɔ́, yě nɔ dó hwlɛ́n dɔkun yětɔn lɛ́ɛ ná wɛ, bó dó hwlɛ́n asi yětɔn lɛ́ɛ ná, bó dó hwlɛ́n vǐ yětɔn lɛ́ɛ ná. Wɛ zɔ́n bɔ mɛ gěgé nɔ ɖi xɛsi n'i. Vodún Ganbara é ɖó ɖagbe ɖé ɖ'é mɛ, é sukpɔ́ hú nyanya. Une divinité invoquée et entretenue depuis des lustres et dont les bienfaits n'épargnent personne, selon Tɔgbé Jɔɖosu, dignitaire du Vodun Gambada. Ényí ɖɔ è ɖɔ Ganbara kpowun ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ vɛdó ɖɔ éeǒ, ɖě é nɔ wa adǎn gbɔn ɔ́, é nɔ wa alɔ gbɔn wɛ nyí xó ǎ. Vodún Ganbada din bónú kánflán, a ɖǒ vǐ, bɔ vǐ towe ɖo azɔ̌ mɛ yi wɛ, bó ma ɖo wěma se wɛ ǎ, a yi su Vodún Ganbada, bó zé vǐ towe dó vodún mɔ̌hunkɔtɔn sín alɔ mɛ ɔ́, é ná se wěma. A ɖó asi, bɔ asi towe ma ɖo adɔgo mɔ wɛ ǎ, a yi su Vodún Ganbada, asi towe ná mɔ vǐ, bɔ bó ná ji. A nyǐ súnnu, bɔ a ɖo asi mɔ bó ɖo dida wɛ ǎ, a nyǐ nyɔ̌nu, a ɖo asú mɔ bó ɖo dida wɛ ǎ, a yi su Vodún Ganbada, é ná gɔ́ alɔ nú we, a nǎ mɔ asú lobo ná da, a nǎ mɔ asi bó ná da. A nyǐ mɛɖé, bɔ a zě ajɔ̌nú ɔ́, a nɔ sa ǎ, a ɖǒ boutique towe, a ɖo fí ɖé, bɔ é ɖo yiyi wɛ ǎ, a yi su Vodún Ganbada, é ná gɔ́ alɔ nú we, bɔ sisa ná wá, ɖó nǔvíví ɖo fí ɖé nɔ ba sukpɔ́ kpá, axi ko nɔ jɛ ɖo fí ɖé, mlɔ́ ba ahwan kpo ǎ, Vodún Ganbada, é ná gɔ́ alɔ nú we. Bɔ a nǎ sixú hun nǔ ɖagbe ɖě ɖo Vodún Ganbada mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Mɛɖé ma ná vɛdó ɖɔ Vodún Ganbada kpowun ɔ́, adǎn wɛ ɖó, bɔ è nǎ ylɔ́ nyɔ̌nu, è nǎ wa, éeǒ, Vodún Ganbada, é lɛ́ ɖo fínɛ́ bó ná gɔ́ alɔ nú mɛ gěgé. Ɖagbe ɖé Ganbada tɛn nɔ wa sukpɔ́. Ní mɛ ɔ́ bɛ́ ta ɖu din bɔ è zé Ganbada xwé ɔ́, é nɔ gbɔ ta ɖu. Éeǒ, mɛ ɔ́, é wó flú bǐ bɔ è ɖó bǒ n'i bó sɛ́ dó to mɛ, mɛɖé tunwun to e mɛ è ma ɖe ǎ, mɛɖé tunwun fí e ɖe ɔ́ ǎ, bɔ è bɛ́ ká bó bɛ́ kpo, è wá Ganbada xwé ɔ́, mǐ ɖe ná ylɔ́ ɛ káká bɔ é ná lɛ́ kɔ wá, bɔ è nǎ mɔ ɛ vis-à-vis. Wɛ zɔ́n bɔ énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ mɛxó lɛ́ɛ nɔ zé dó ylɔ́ nyɔ̌nu ná ɖ'ayǐ. Ces dignitaires, pour œuvrer à la préservation des valeurs et pour assainir le milieu, se sont réunis en association depuis 2008 et ont créé l'APVOGAB. APVOGAB ɔ́, Association des prêtres Vodun Gambara du Bénin. Nǔ e ɖɔ bó ɖɔ mɔ̌, mǐ mɛ Ganbranɔ lɛ́ɛ wɛ yi tagbesɔ bó wlí mǐɖée dó glo ɖokpó ɔ́ mɛ, bó bló association APVOGAB ɖo Bénin. Un creuset qui continue d'impacter le secteur endogène à travers des actions sociales à l'endroit des adeptes et autres fidèles de la divinité Gambada. Da Djokpe est le secrétaire général de l'association des prêtres de Vodun Gambada du Bénin. Oui, en tant que secrétaire général, je pourrais dire que l'association aujourd'hui contribue efficacement à l'assainissement du milieu de Vodou Gambada. Entre autres, nous avons engagé des actions afin d'identifier les faux prêtres des vrais prêtres de Vodou Gambada. Nous débusquons les jeunes gens, tout comme les vieux, qui utilisent le Vodou Gambada à des fins criminelles, à des fins d'escroquerie, à des fins nuisibles. Le Vodou Gambada aujourd'hui mène des activités sociales dans le pays à travers l'insertion de nos adeptes dans les métiers d'art, l'artisanat également. Voilà. Donc, en plus de cela, nous continuons, à travers nos manifestations, de sensibiliser les jeunes gens à éloigner comme ils le peuvent le côté néfaste de la spiritualité endogène. Voilà. Cette mission que s'est assignée l'APFOGAB depuis sa création n'est pas sans difficulté, diront certains, car même après 15 ans d'existence, tout n'est pas fluide. APFOGAB ɖó wǔvɛ́ ɖo tɔn. Wǔvɛ́ ɖě è ɖó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ association lɛ́ɛ sukpɔ́. È nǎ wěma mɛ gěgé. Mɛ ɖě ma mérité ná yí wěma lɛ́ɛ ǎ, mǐ nɔ mɔ wěma ɖo yě sí. Donc mǐ yi yě gɔ́n bó ná wá yi ɖɔ xó nú yě ɖɔ fítɛ́ mi ba vodún sín, kabǐ wɛ un kɛ́ ɖe nú yě ɔ́, yě nɔ ɖe wěma tɔ́n ɖɔ mì ɖó diplôme lě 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 lě. Donc nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo wǔvɛ́ ná mǐ wɛ, bɔ é ná nyí hun bɔ mǐ ɖo xixo wɛ terrain jí. Hunnɔgán Kaxomɛ Tɔfɔji Agbɔnnɔ, quant à lui, pense que l'essentiel est de pouvoir faire le travail dans les normes, quelles que soient les difficultés. Ɖo gbɛmɛ fí ɔ́, nǔ ɖé a wa bǐ ɔ́, mɛɖé ná ɖɔ ɖagbe towe, mɛɖé ná ɖɔ nyanya towe. Amɔ̌ mǐdɛɛ mɔ ɖɔ nǔ ɖé wa mǐ ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ ɖo jǐjlɔ́ jí, mǐ nɔ táfú mɛɖé wɔn bló ǎ. Wǔvɛ́ ɖé mɔ mǐ ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ a nǎ xwe mɛɖé lɛ́ɛ gɔ́n, bɔ yě ná ɖo adǎn sin nú we wɛ, yě ná ɖo xó ɖɔ wɛ. Mǐdɛɛ nɔ ɖótó énɛ́ ɔ́ ɖě ǎ. Azɔ̌ mǐtɔn ɔ́, mǐ ɖo azɔ̌ wa ɖó kpó hwɛjijɔ kpó wɛ. Malgré ces difficultés, le professionnalisme des responsables sur le terrain et l'appui des autorités ont permis de détecter plusieurs faux prêtres. Ces usurpateurs, conscients de leurs infractions, sont sanctionnés selon les tests de l'association et suivant un processus que nous explique le président atlantique de l'APVOGAB. Azɔ̌ ɖě nyí Kanbaɖa sín azɔ̌ ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ wá nyí agblingblin bó wá byɔ́ mɛ mɛ, bɔ è nǎ hɛn vodún ɔ́ gblé jɛ́n wɛ ɖo ayi yětɔn mɛ. Kanbaɖa ɖě tɔ́gbó tɔ́gbó lɛ́ɛ bló, bɔ mɛ̌tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mɔ bɔ mǐ wá mɔ bó ɖe kɔn égbé ɔ́, yě nɔ gbɔn nǔglɔ́ mlɔ́ yi bló gběgblé tɔn, mlɔ́ zé mlɔ́ jɛ mɛ lɛ́ɛ xó ɖu jí, bɔ xó ɔ́ wá kpé ɖisí amyɔ, káká bɔ axɔ́sú ɖésú wá ɖe sɛ́n tɔn, bó ɖɔ jí que mɛɖé nyí vodúnnɔ bónú ɖɔ jí que è ma ɖe nyí ǎ, è nǎ wlí mɛ ɔ́. Mǐ ka ɖ'é wú bónú mɛɖé wa nǔ gbɔ ɖo vodún ɔ́ sín sɛ́n mɛ ɔ́, sɛ́n ɖě wɛ axɔ́sú ná acɛ mǐ bó dó bɔ è ma ná tɛ afɔ jí ǎ, mɛɖé tɛ afɔ jí ɔ́, mǐ nɔ yi mlɔ́ sɛ́ mɛ wěma dó mɛ ɔ́, mǐ sɛ́ wěma dó mɛ nú é wá ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ xá ɛ. Nú mǐ ɖɔ xá ɛ bónú ɖɔ jí que sɛ́n ɖě mɛ é jɛ ɔ́, é yí hwɛ ɔ́ gbe ɔ́, mǐ nɔ to xá ɛ ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ gbé mɛ. Nú é ma yí hwɛ ɔ́ sín gbe ǎ, bó fɔ́n gǔ bó jɛ adǎn kán nú mǐ jí ɔ́, axɔ́sú ná mǐ acɛ, bɔ mǐ nɔ mɛ ɔ́ sín xó gbe, bɔ è nɔ yi dɔ̌n bɔ mɛ ɔ́ ɖésú nɔ bɛ́ vodún tɔn bǐ, bɔ mǐ nɔ bɛ́ wá mlɔ́ wá ɖɔ hwɛ d'é. Mǐ ɖɔ hwɛ d'é ɔ́, bónú é yí hwɛ mǐtɔn sín gbe ɔ́, mǐ nɔ wá ɖó gbe nú Bureau national ɖo président Azanzixo Klɛ́jɛ sín agbasá. Cette association des prêtres et dignitaires de la divinité Gambada dispose aujourd'hui des centaines de membres répartis sur tout le territoire béninois qui se réjouissent de la bonne structuration de ce creuset. Gbɛ̌ta lěhunkɔtɔn, gbɛ̌ta téwúngbéjú wɛ, bɔ azɔ̌ e wa wɛ gbɛ̌ta élɔ́ ɖe ɔ́, nú kplékplé mɛ hun towe kplɔ́ tɔn bǐ mɔ nukúnnú jɛ wú ɔ́, un ɖi ɖɔ è nǎ wá alɔgɔ́ ná wɛ. Kplékplé mɛ hun to ɔ́ bǐ tɔn ɔ́, é tíin, bɔ hun to ɔ́ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ. Amɔ̌ Gabaɖa éyɛ́ kɔ́kɔ́kɔ́ sín akpáxwé ɔ́, APOGAB wɛ kpa acɛ ná. A sixú ɖó Gabla bó ɖó Kɔkú bó ɖó Tlɔn. Amɔ̌ nyí Gabla gbɛ́ ɖo xwé hwɛ tɔn gbe, APOGAB kpa acɛ nú we. Dɔn nyí gbɛ̌ta téwúngbéjú ɖé, bɔ è nǎ dó afɔ ná, bɔ axɔ́sú ná wá alɔgɔ́ ná, bɔ nǔ e bló APOGAB ɖe ɔ́, bɔ é nyí nǔ mímɛ́ ɔ́, dandan mɛ ɔ́, è nǎ dó adǎn matíó nú APOGAB wɛ nyí gbɛ̌ta ɖé bónú è sixú lɛ́ kɔ sín gúdo ǎ. APOGAB ɔ́, é wá bó hɛn ɖagbe wá, ɖó è ɖo nǔkwíji ɔ́ ta sín nyanya lɛ́ɛ mɛ wɛ, bó dó ɖo ɖagbe lɛ́ɛ zé wá wɛ. É sín APOGAB sín gbɛ̌ta wú, bɔ gbɛtɔ́ ɖé bó nyí hunnɔ bó gbɔ tún xwé forcé, é jó vodún ɔ́ dó bɛ́ amǐsa, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn égbé din é hɛn ná xlɛ́ ɖě we. Ɖó APOGAB ɔ́, é ɖe nǔ nyanya sín ɖagbe mɛ, bó ɖɔ ɖagbe ɔ́, é ní wá, nú è ní tunwun ɖɔ ɖagbe ɖíe, bó tunwun ɖɔ avɔ ɖě nyí cíví ɔ́, é gbɔn vo nú avɔ e nyí cígán ɔ́. Nyɔ̌ná ɖě ɖo APOGAB gbɛ̌ta mɛ ɔ́, é nɛ́. Comme tous les vodoun au Bénin, le Gambada a lui aussi des invocations particulières qui lui sont adressées. Des invocations qui sont généralement accompagnées des produits et des animaux en sacrifice. Vodún Kanbáda mǐtɔn ɔ́, é nɔ ɖu agbo, é nɔ ɖu ahwannɛ́, é nɔ ɖu okpákpá. Mǐ nɔ ylɔ́ hweví ɖé ɖɔ agbigbi, é nɔ ɖu. Kanbáda mǐtɔn nɔ ɖu awǐi ɖaxó ɖě ko nyi ya bó su nǔ wlí tawun ɔ́, tawun bɔ è wǎ alɔ lě ɔ́, é nɔ ɖu. Mɔ̌ jɛ́n mǐ nɔ ylɔ́ kanlin ɖé ɖɔ cukú, cukú. É nɔ ɖu cukúví ǎ, mɛ vodún lɛ́ɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ klánmánní, hɔngbe mǐtɔn nɛ́, klánmánní. Má ma cukú ɖaxó ɖě ko su nǔ xó tawun ɔ́, é wɛ mǐ nɔ hu nú Kanbáda mǐtɔn bɔ é nɔ wa adǎn tawun. Des sacrifices qui permettent à la divinité d'agir et de répondre expressément à l'appel de son invocateur. Cependant, selon certaines indiscrétions, le Gambada agit beaucoup par son efficacité et contribue au développement de certains fléaux comme la cybercriminalité. À cette allégation, le président national de l'APFOGAB réagit et félicite le gouvernement dans la lutte contre la cybercriminalité. È nɔ ylɔ́ Kanbáda sín nyǐkɔ dó nǔkwíkwí jí énɛ́ lɛ́ɛ wú. Wɛ zɔ́n mǐdɛɛ lɛ́ɛ bló association ko ɖe xóxó mɛ, bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ bló association bɔ to lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó gǎn yětɔn. A jɛ Káláví din, Káláví ɖó gǎn. A jɛ Xɛvié, Xɛvié ɖó gǎn. A jɛ Xɔgbónu, Xɔgbónu ɖó gǎn. A jɛ Kpáwú, Kpáwú ɖó gǎn. A jɛ to ɖokpó ɖokpó mɛ, é ɖó gǎn tɔn. Bɔ mɛ ɖěbǔ e jɛ nǔkwíkwí jí énɛ́ bló jí ɔ́, axɔ́sú ná mǐdɛɛ kpɛ́ má xlɛ́ axɔ́sú, ɖó mǐdɛɛ nɔ bló, Kanbáda nɔ bló gǎn ǎ. Kanbáda ko ɖe xóxó có gǎn yi wá. Mǐdɛɛ ɖo hun jɛ dó énɛ́ jí wɛ din. Mɛ Kanbádanɔ lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ ɖě ɖo bǐbló wɛ ɔ́, mǐ mɛ Kanbádanɔ lɛ́ɛ mǐ ɖo gǔdo tɔn káká ní yě ná cyán bǐ. Étɛ́ dógbó lɛ́ɛ yě ná ɖe tɔ́n, ɖó to mǐtɔn to sísí wɛ nyí. To mǐtɔn to nukúnɖéjí wɛ nyí, bɔ to mǐtɔn ná húzú gběvú sín to ɔ́, nyɛ ɖo axɔ́sú jí ɖɔ bó ɖo parti ta jí ɖɔ adǎn ma cí ó n'i, mǐ ɖo gǔdo tɔn. Pour finir, l'APVOGAB lance un appel à l'endroit des autorités pour le rayonnement du vaudou Gambada au Bénin. Notre message important à l'endroit des autorités béninoises, c'est de nous permettre de nous laisser la main libre pour que nous puissions mener notre combat à terme. Nous avons besoin de l'appui des autorités sécuritaires surtout, donc la police républicaine, pour nous accompagner dans notre lutte pour débusquer les faux prêtres des vrais prêtres, puisque ce sont eux les brebis galeuses qui commettent des forfaitures, qui commettent des dérives et qui salissent l'image de notre cher beau pays, le Bénin, partout. Gbehwan ɖě nyɛ nyi sɛ́ dó togán, togán sí ko ɖe nyi vodún ɖé lɛ́ɛ, bó ɖɔ vodún énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, wɛ nyí tovodún. Vodún énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí famille sín vodún. Káká bɔ è lɛ́ ylɔ́ Ganbada sín nyǐkɔ sú d'é mɛ. Hǔn nǔ mì ɖe mǐdɛɛ byɔ́ togán, mǐ mɛ Ganbada lɛ́ɛ mǐ sukpɔ́, bɔ vodúnxwé mǐtɔn xwé gbe xwé mǐtɔn gbe lɛ́ɛ ɖe ɖokpó ɖokpó ɖokpó. Nǔ ɖe mǐdɛɛ byɔ́ togán kpowun ɔ́, zogbe mǐdɛɛ tɔn ɔ́, ní é se ɖó zogbe ɔ́ nú mǐ kpowun, bɔ mǐ mɛ Ganbada bǐ xwíí mǐ ná nɔ kplé bó ná nɔ yi zogbe ɖo fí ɖokpó ɔ́, bɔ to bǐ ná nɔ mɔ, bɔ togúdo bǐ xwíí ná mɔ ɖɔ nǔ élɔ́ ɔ́, nǔsísí wɛ, bɔ cérémonie ɖě è nɔ bló nɛ́ ɔ́, fí lé wɛ è nɔ bló ɖe. Si vous êtes passionné de la culture vaudou, demandez à visiter un temple de la divinité Gambada une fois au Bénin. L'Association des prêtres de Vodun Gambada du Bénin, en abrégé APVOGAB, serait également disponible à vous recevoir, que vous soyez prêtre ou adepte. Merci de nous avoir suivis et à bientôt pour une nouvelle découverte.